El tema empieza con un elegante bajo y unos teclados lastimeros y los platillos de la batería que marcarán el ritmo de una melodía contagiosa y envolvente. La elegancia desbordante del timbre de voz de Terence, con capacidad para profundizar en los registros agudos tanto como en los graves. Pero lamentablemente la luz del príncipe se apagó y Terence 3D Arby fue el elegante hombre que pudo reinar. En 1985 en Inglaterra, muchas de las formaciones de punk y post-punk deciden dar un giro de 180 grados a sus carreras. La mayoría no lo consiguieron, pero el líder de Simply Red, Mick Hucknall, sí. Lo hicieron en 1985 con su primer disco, Picture Books. En ese disco de debut hay piezas de gran elegancia y buen gusto. Holding Back the Years la escribió con tan solo 17 años. Su música elegantemente rítmica y atmosférica, con sutiles y elegantes contrarritmos, describe la pantomima de un niño británico blanco contrastada con la teatralidad de un soul gospel afroamericano. Holding Back the Years se adentra en un territorio de terciopelo, un cambio de estilo y una elegante adición lírica para convertirse en un gran éxito mundial. El elegante vocalista pelirrojo de Manchester, con Picture Books, lanzó un fogonazo de inspiración con mucha clase, que continuó en 1991 con la edición de Stars, su disco más vendido superando a Michael Jackson o U2 aquel año, para ser considerada como la banda de soul blanco más importante salida de Inglaterra. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet, to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello,
can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger. Como es frecuente en las canciones de Adele, la elegante carga emocional de la lírica predomina sobre la musicalización. La voz de Adele se encuentra en los bajos hasta que el coro genera un bello clímax dentro de su single Hello, acompañando la potente y emotiva interpretación de Adele en su esperado regreso a la música. Tras 3 años de inactividad de una de las cantantes más elegantes y brillantes de estos últimos años, Adele, con Hello, dentro de su tercer disco, 25, fue la elegida para abrir el disco y también como primer single promocional. Pasó a ser la primera canción con más de 1 millón de ventas digitales en tan solo una semana en los Estados Unidos. Hello, según Adele, le sirvió para reagruparse y reconectarse con ella misma. Te recuerdo que estás en la sintonía de Estudio 54 Podcast, melodías que sonarán en forma de podcast cada 15 días, poniendo música en tu vida. Él nació en Argentina, pero se nacionalizó en Irlanda. Uno de los intérpretes predilectos de otra elegante, Diana de Gales, estuvo encantado de haber escrito The Way You Look Tonight. Lástima que ya estuviese compuesta en 1936 y décadas después interpretada por Tony Bennett. Pese al despiste, decidió titularla The Lady in Red. Chris de Book, en esta canción, quiso homenajear el momento en el que su mujer, Diane, y él se conocieron. I have never seen that dress you're wearing, or the highlights in your hair that catch your eye. I have been blind, lady in red is dancing with me, cheek to cheek. There's nobody. You and me is where I wanna be.
you shine so bright. You were amazing. Never seen so many people want to be there by your side. And when you turn to me and smile, it took my breath away. I have never had such a feeling of complete and utter love as I do tonight, lady in red is dancing. Aunque había hecho sus pinitos en actuaciones para la familia y sus invitados, Chris de Burg no se dedicó a la música hasta cumplidos los 25 años, que es cuando firmó su primer contrato discográfico. Tras acompañar a la guitarra a Supertramp, su mayor éxito y posiblemente el único, su elegante y refinado Lady in Red, una preciosa y refinada balada compuesta para su esposa, Diane Davison, madre de sus tres hijos. A continuación, una de las estrellas fugaces cuya vertiginosa ascensión fue casi tan rápida como su desenfrenada caída, Tasmine Archer, una inglesa que no paró hasta conseguir su momento de gloria. Ese momento llegó con Sleeping Satellite, el primer sencillo de su disco de debut, Great Expectations. De manera elegante y filosófica, Tasmine habla de viajes espaciales, de la llegada del hombre a la luna y de cómo los hombres conquistan grandes retos sin ser capaces de resolver problemas más pequeños y comunes. Dream.